Merry Christmas. Nadolig Llawen. Nadolig Llawen. Nadolig Llawen. The bassist I am thinking of looks serious when he plays in front of an audience. Mae'r basydd dwi'n meddwl amdano fo yn edrych yn brudd pan mae o'n chwarae o flaen cynulleidfa. Mae'r basydd dwi'n meddwl amdano fo yn edrych yn brudd pan mae o'n chwarae o flaen cynulleidfa. Mae'r basydd dwi'n meddwl amdano fo yn edrych yn brudd pan mae o'n chwarae o flaen cynulleidfa. I think that these dogs think that they are cats. Dwi'n meddwl bod y cŵn yma yn meddwl mai cathod ydyn nhw. Dwi'n meddwl bod y cŵn yma yn meddwl mai cathod ydyn nhw. Dwi'n meddwl bod y cŵn yma yn meddwl mai cathod ydyn nhw. Do you remember the blacksmith that used to work in the old forge down the road? Wyt ti'n cofio'r gof oedd yn arfer gweithio yn yr hen efail lawr y ffordd? Wyt ti'n cofio'r gof oedd yn arfer gweithio yn yr hen efail lawr y ffordd? Wyt ti'n cofio'r gof oedd yn arfer gweithio yn yr hen efail lawr y ffordd? I have prepared something for the people who won't be at the wedding tomorrow. Dwi wedi paratoi rhywbeth ar gyfer y bobl fydd ddim yn y briodas fory. Dwi wedi paratoi rhywbeth ar gyfer y bobl fydd ddim yn y briodas fory. Dwi wedi paratoi rhywbeth ar gyfer y bobl fydd ddim yn y briodas fory. As far as I know, there was no poison in the coffee that they were drinking. Hyd y gwn i, doedd 'na ddim gwenwyn yn y coffi oedden nhw'n yfed. Hyd y gwn i, doedd 'na ddim gwenwyn yn y coffi oedden nhw'n yfed. Hyd y gwn i, doedd 'na ddim gwenwyn yn y coffi oedden nhw'n yfed. May the best team win. Bydded i'r tîm gorau ennill. Bydded i'r tîm gorau ennill. Bydded i'r tîm gorau ennill. The vet that shot the cow thinking it was a dragon was drunk. Roedd y milfeddyg na saethu'r fuwch gan feddwl mai draig oedd hi, yn feddw. Roedd y milfeddyg na saethu'r fuwch gan feddwl mai draig oedd hi, yn feddw. Roedd y milfeddyg na saethu'r fuwch gan feddwl mai draig oedd hi, yn feddw. A spokesperson on the behalf of the company says that the manager has falsified the results in order to justify his decision. Mae llefarydd ar ran y cwmni'n dweud bod y rheolwr wedi ffugio'r canlyniadau er mwyn cyfiawnhau ei benderfyniad. Mae llefarydd ar ran y cwmni'n dweud bod y rheolwr wedi ffugio'r canlyniadau er mwyn cyfiawnhau ei benderfyniad. What the Prime Minister is saying about the party doesn't make sense. Dydy be mae'r Prif Weinidog yn ddeud am y parti ddim yn neud synnwyr. Dydy be mae'r Prif Weinidog yn ddeud am y parti ddim yn neud synnwyr. Dydy be mae'r Prif Weinidog yn ddeud am y parti ddim yn neud synnwyr. Unbeknownst to his wife, Llywarch had put a dead hedgehog in the bed. Yn ddiarwybod i'w wraig, roedd Llywarch wedi rhoi draenog marw yn y gwely. Yn ddiarwybod i'w wraig, roedd Llywarch wedi rhoi draenog marw yn y gwely. Yn ddiarwybod i'w wraig, roedd Llywarch wedi rhoi draenog marw yn y gwely. There was someone in my bed and it wasn't me, so I came to the conclusion that it was someone else. Oedd 'na rywun yn 'y ngwely i, a dim fi oedd o, so ddes i'r casgliad mai rhywun arall oedd o. Oedd 'na rywun yn 'y ngwely i, a dim fi oedd o, so ddes i'r casgliad mai rhywun arall oedd o. Oedd 'na rywun yn 'y ngwely i, a dim fi oedd o, so ddes i'r casgliad mai rhywun arall oedd o. I am glad that I am not the only person that doesn't understand the rules. Dwi'n falch mai dim fi ydy'r unig berson sydd ddim yn dallt y rheolau. Dwi'n falch mai dim fi ydy'r unig berson sydd ddim yn dallt y rheolau. Dwi'n falch mai dim fi ydy'r unig berson sydd ddim yn dallt y rheolau. In all likelihood, the round table wasn't all that round. Yn ôl pob tebyg, doedd y ford gron ddim mor grwn â hynny. Yn ôl pob tebyg, doedd y ford gron ddim mor grwn â hynny. Yn ôl pob tebyg, doedd y ford gron ddim mor grwn â hynny. One is more expensive than the other, but there isn't much difference between them otherwise. Mae un yn ddrytach na'r llall, ond does fawr o wahaniaeth rhyngddyn nhw fel arall. Mae un yn ddrytach na'r llall, ond does fawr o wahaniaeth rhyngddyn nhw fel arall. Mae un yn ddrytach na'r llall, ond does fawr o wahaniaeth rhyngddyn nhw fel arall. The wolf that was seen 2 weeks ago in Italy has been shot dead in France. Mae'r blaidd gafodd ei weld yn yr Eidal bythefnos yn ôl wedi cael ei saethu'n farw yn Ffrainc. Mae'r blaidd gafodd ei weld yn yr Eidal bythefnos yn ôl wedi cael ei saethu'n farw yn Ffrainc. Mae'r blaidd gafodd ei weld yn yr Eidal bythefnos yn ôl wedi cael ei saethu'n farw yn Ffrainc. In the sentence, the object saw the subject. Object is the subject and subject is the object. Yn y frawddeg, gwelodd y gwrthrych y goddrych. Gwrthrych yw'r goddrych, a goddrych yw'r gwrthrych. Yn y frawddeg, gwelodd y gwrthrych y goddrych. Gwrthrych yw'r goddrych, a goddrych yw'r gwrthrych. Yn y frawddeg, gwelodd y gwrthrych y goddrych. Gwrthrych yw'r goddrych, a goddrych yw'r gwrthrych. The third witness is accusing the fourth woman of having sent the first message on the 18th of August. Mae'r trydydd tyst yn cyhuddo'r bedwaredd ddynes o fod wedi anfon y neges gyntaf ar y 19 o Awst. Mae'r trydydd tyst yn cyhuddo'r bedwaredd ddynes o fod wedi anfon y neges gyntaf ar y 19 o Awst. Mae'r trydydd tyst yn cyhuddo'r bedwaredd ddynes o fod wedi anfon y neges gyntaf ar y 19 o Awst. The adjective that you see here belongs to a group of adjectives that were created in the 19th century. Mae'r ansoddair dych chi'n weld yma yn perthyn i grŵp ansoddeiriau gaeth eu creu yn y bedwaredd ganrif ar ddeg. Mae'r ansoddair dych chi'n weld yma yn perthyn i grŵp ansoddeiriau gaeth eu creu yn y bedwaredd ganrif ar ddeg. Mae'r ansoddair dych chi'n weld yma yn perthyn i grŵp ansoddeiriau gaeth eu creu yn y bedwaredd ganrif ar ddeg. I hadn't realized that the black car that was parked in front of the pub was yours. Do'n i ddim wedi sylweddoli mai ti oedd biau'r car du oedd wedi parcio o flaen y dafarn. Do'n i ddim wedi sylweddoli mai ti oedd biau'r car du oedd wedi parcio o flaen y dafarn. Do'n i ddim wedi sylweddoli mai ti oedd biau'r car du oedd wedi parcio o flaen y dafarn. They arrested 10 people including a policeman that wasn't on duty that night. Arestio nhw 10 o bobl gan gynnwys plismon oedd ddim ar ddyletswydd y noson honno. Arestio nhw 10 o bobl gan gynnwys plismon oedd ddim ar ddyletswydd y noson honno. Arestio nhw 10 o bobl gan gynnwys plismon oedd ddim ar ddyletswydd y noson honno. Fair play to the people who came here last night despite the strong winds. Chwarae teg i'r bobl ddoth yma neithiwr er gwaetha'r gwyntoedd cryfion. Chwarae teg i'r bobl ddoth yma neithiwr er gwaetha'r gwyntoedd cryfion. Chwarae teg i'r bobl ddoth yma neithiwr er gwaetha'r gwyntoedd cryfion. The wife of the policeman who likes to play golf doesn't like spiders. Dydy gwraig y plismon sy'n licio chwarae golff ddim yn licio pryfed cop. Dydy gwraig y plismon sy'n licio chwarae golff ddim yn licio pryfed cop. Dydy gwraig y plismon sy'n licio chwarae golff ddim yn licio pryfed cop. The generals have admitted that they don't know why the war started. Mae'r cadfridogion wedi cyfadda nad ydyn nhw'n gwybod pam dechreuodd y rhyfel. Mae'r cadfridogion wedi cyfadda nad ydyn nhw'n gwybod pam dechreuodd y rhyfel. Mae'r cadfridogion wedi cyfadda nad ydyn nhw'n gwybod pam dechreuodd y rhyfel. It is believed that it was gas that caused the explosion, not a bomb. Y gred yw mai nwy achosodd y ffrwydriad, dim bom. Y gred yw mai nwy achosodd y ffrwydriad, dim bom. Y gred yw mai nwy achosodd y ffrwydriad, dim bom. The woman that was arrested last night has been released on bail after pleading guilty. Mae'r ddynes gaeth ei harestio neithiwr wedi cael ei rhyddhau ar ferchniaeth ar ôl pledio'n euog. Mae'r ddynes gaeth ei harestio neithiwr wedi cael ei rhyddhau ar ferchniaeth ar ôl pledio'n euog. Mae'r ddynes gaeth ei harestio neithiwr wedi cael ei rhyddhau ar ferchniaeth ar ôl pledio'n euog. The father of the wife of the policeman who likes to play golf, originally came from Cornwall. Roedd tad gwraig y plismon sy'n licio chwarae golff yn dod o Gernyw yn wreiddiol. Roedd tad gwraig y plismon sy'n licio chwarae golff yn dod o Gernyw yn wreiddiol. Roedd tad gwraig y plismon sy'n licio chwarae golff yn dod o Gernyw yn wreiddiol. The builder was aware of the dangers that led to the fire that killed Mrs. Robinson's cattle. Roedd yr adeiladwr yn ymwybodol o'r peryglon arweiniodd at y tân laddodd wartheg Mrs. Robinson. Roedd yr adeiladwr yn ymwybodol o'r peryglon arweiniodd at y tân laddodd wartheg Mrs. Robinson. Roedd yr adeiladwr yn ymwybodol o'r peryglon arweiniodd at y tân laddodd wartheg Mrs. Robinson. The superhero that was arrested for flying without permission the other night, claims that he is immortal. Mae'r uwch-arwr gaeth ei arestio am hedfan heb ganiatâd y noson o'r blaen yn honni fod o'n anfarwol. Mae'r uwch-arwr gaeth ei arestio am hedfan heb ganiatâd y noson o'r blaen yn honni fod o'n anfarwol. Mae'r uwch-arwr gaeth ei arestio am hedfan heb ganiatâd y noson o'r blaen yn honni fod o'n anfarwol. With regard to the date of my execution, may I suggest the 30th of February? Parthed dyddiad fy nienyddiad, ga i awgrymu'r 20 o Chwefror. Parthed dyddiad fy nienyddiad, ga i awgrymu'r 20 o Chwefror. Parthed dyddiad fy nienyddiad, ga i awgrymu'r 20 o Chwefror. Where is the book you were reading a moment ago? Lle mae'r llyfr oeddet ti'n ddarllen gynna? Lle mae'r llyfr oeddet ti'n ddarllen gynna? Lle mae'r llyfr oeddet ti'n ddarllen gynna? The policeman who has arrested the man who shot the president has been promoted. Mae'r plismon sydd wedi arestio'r dyn saethodd yr arlywydd wedi cael ei ddyrchafu. Mae'r plismon sydd wedi arestio'r dyn saethodd yr arlywydd wedi cael ei ddyrchafu. Mae'r plismon sydd wedi arestio'r dyn saethodd yr arlywydd wedi cael ei ddyrchafu. The bakers have told me that there will be an abundance of bread for everybody, but that there isn't enough tables in the room. Mae'r pobyddion wedi deud wrtha i bydd digonedd o fara i bawb ond nad oes digon o fyrddau yn y stafell. Mae'r pobyddion wedi deud wrtha i bydd digonedd o fara i bawb ond nad oes digon o fyrddau yn y stafell. Mae'r pobyddion wedi deud wrtha i bydd digonedd o fara i bawb ond nad oes digon o fyrddau yn y stafell. The one doesn't know about the other. Dydy'r naill ddim yn gwybod am y llall. Dydy'r naill ddim yn gwybod am y llall. Dydy'r naill ddim yn gwybod am y llall. It has come to light that the individual that was awarded last year is suspected of fraud. Mae wedi dod i'r amlwg bod yr unigolyn gaeth ei wobrwyo llynedd yn cael ei amau o dwyll. Mae wedi dod i'r amlwg bod yr unigolyn gaeth ei wobrwyo llynedd yn cael ei amau o dwyll. Mae wedi dod i'r amlwg bod yr unigolyn gaeth ei wobrwyo llynedd yn cael ei amau o dwyll. The confidential document suggests that the authorities were aware that the problem was serious, but that they decided to ignore the situation. Mae'r ddogfen gyfrinachol yn awgrymu bod yr awdurdodau'n ymwybodol bod y broblem yn ddifrifol, ond eu bod nhw wedi penderfynu anwybyddu'r sefyllfa. Mae'r ddogfen gyfrinachol yn awgrymu bod yr awdurdodau'n ymwybodol bod y broblem yn ddifrifol, ond eu bod nhw wedi penderfynu anwybyddu'r sefyllfa. As well as being a prominent politician, he was also an incomparable poet. Yn ogystal â bod yn wleidydd amlwg, roedd o hefyd yn fardd heb ei ail. Yn ogystal â bod yn wleidydd amlwg, roedd o hefyd yn fardd heb ei ail. Yn ogystal â bod yn wleidydd amlwg, roedd o hefyd yn fardd heb ei ail. The concepts that are mentioned in the report are subjective, aren't they? Yes, to a certain extent. Mae'r cysyniadau sydd wedi'u crybwyll yn yr adroddiad yn oddrychol yn dydyn? Ydyn, i raddau. Mae'r cysyniadau sydd wedi'u crybwyll yn yr adroddiad yn oddrychol yn dydyn? Ydyn, i raddau. Mae'r cysyniadau sydd wedi'u crybwyll yn yr adroddiad yn oddrychol yn dydyn? Ydyn, i raddau. Although the mystery isn't solved, the chief inspector has announced that the investigation will not carry on. Er nad ydy'r dirgelwch wedi'i ddatrys, mae'r prif arolygydd wedi cyhoeddi na fydd yr ymchwiliad yn parhau. Er nad ydy'r dirgelwch wedi'i ddatrys, mae'r prif arolygydd wedi cyhoeddi na fydd yr ymchwiliad yn parhau. Er nad ydy'r dirgelwch wedi'i ddatrys, mae'r prif arolygydd wedi cyhoeddi na fydd yr ymchwiliad yn parhau. Happy New Year. Blwyddyn Newydd Dda. Blwyddyn Newydd Dda. Blwyddyn Newydd Dda. Blwyddyn Newydd Dda. Bye. Bye. Hwyl!